Supriyani, usia 25 tahun. Baik Ibu, sudah sesuai ya. Di sini saya akan melakukan tindakan mengenai nafas dalam dan batuk efektif ya Ibu. Dengan tujuan yang pertama membebaskan jalan nafas dan akumulasi sekret. Yang kedua, mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik. Dan yang ketiga, mengurangi sesak nafas akibat akumulasi sekret. Dalam prosedur kali ini membutuhkan waktu sekitar 10-15 menit ya Ibu. Dan untuk tempatnya tetap di sini ya Ibu. Apakah Ibu bersedia? Silakan sus. Baik Ibu, apabila Ibu telah bersedia, saya mohon izin untuk mempersiapkan alatnya ya Ibu. Bisa kirim. Terus dari itu. Kan dulu sih. Balik deh. Ibu, sekarang saya bantu Ibu untuk duduk ya Ibu. Baik Ibu, sekarang Ibu tarik nafas pelan-pelan 2 kali, dan yang ketiga kalinya Ibu